Halo. Ah. Halo, yang di mana, yang? Hah? Iya, lagi di mana? Oh, masih di rumah. Kita jadikan ketemuan di taman? Ya, soalnya saya lagi di taman nih. Di taman. Taman apa? Taman Malomba. Iya, yang di depan kantor OJK. Ah. Saya jadikan datang sini. Jadi? Ya, saya tunggu ya. Soalnya dari tadi nunggu sini. Hah? Maksudnya gimana sih? Enggak, tadi kan kita janjian mau ketemuan di sini. Ya udah, saya tunggu di sini di Taman Malomba. Mau langsung ngomong lewat telepon. Emang mau ngomong apa sih, yang? Hah? Emang mau ngomong apa? Hah? Saya mau putus. Mau ngajak putus gimana sih, yang? Kok tiba-tiba mau ngajak putus? Kok tiba-tiba mau ngajak putus sih? Hah? Maksudnya gimana mau putus? Saya nggak mau putus sama kamu, yang. Ya, saya tahu. Pekerjaan saya cuma pengamen, tapi bukan berarti kamu seenaknya dong mau ngajak putus. Saya sayang sama kamu, yang. Saya nggak mau putus. Enggak, kita udah mau nikah loh, yang. Saya udah beli cincin kawin buat kamu. Kita jadi nikah kan besok bulan depan. Yang jangan ngajak putus gitu dong, yang. Soalnya kalau kita putus, yang, kasihan orang tua aku, yang. Mereka udah seneng banget, yang, kalau kita mau nikah. Aku bilang kemarin sama mamaku. Aku bilang kita mau nikah. Dan dia setuju banget, yang. Kamu udah ngomong kan sama mamamu? Hah? Mamamu kenapa? Mamamu gak ngasih? Gak ngasih gimana sih? Oh, dia gak ngasih karena aku cuman seorang pengamen gitu. Walaupun aku cuman pengamen, yang, kerjaanku ini halal lah, yang. Jangan gitu dong, yang. Kasihan lah. Kasihan sama mama sama papaku juga, yang, kalau kita sampai putus. Ya soalnya tahulah perjuangan aku sama selama ini, yang. Aku berjuang ngamen ini ngumpulin uang cuma buat lamar kamu, ya. Aku sengaja nih ngamen, udah berapa tahun ngamen ini. Aku ngamen buat lamar kamu biar bisa nikahin kamu, yang. Bulan depan udah mau masuk bulan apa, November. Kita udah mau nikah, yang. Jangan dong tiba-tiba ngajak putus kayak gini. Aku tahu kerjaan ini pengamen, yang, tapi aku juga ingin lah. Aku janji bakal bahagiain kamu, yang, walaupun aku cuma ngamen, yang. Pendapatanku memang sekarang mungkin segini, tapi insya Allah besok kalau udah nikah sama kamu rezeki aku tambah lancar, yang. Jangan dong ngajak putus. Masa kau nggak kasihan sama aku, sama orang tua aku juga? Alamak, 3 kali kau yang ngajak putus, yang. Ya Allah, jangan kayak gini, yang. Aku sayang sama kamu, yang. Kerjaan ngamen kayak gini, ya emang dari dulu toh, yang. Mau gimana, yang. Nanti setelah nikah, nanti aku bakal berusaha lebih giat lagi, yang. Biar bisa beli rumah, bisa beli kendaraan, bisa bahagiain kamu, yang. Alamak, ya Allah. 3 kali kamu, yang. Padahal aku sayang kali sama kamu, yang. Cincin udah aku beli, yang. Semuanya udah aku beli. Tinggal nikahan aja sama kamu. Astagfirullah. Ya udahlah, yang. Kalau emang kayak gitu mau kamu gimana? Padahal aku udah bela-belain ke taman ini biar bisa ketemu kamu. Ya ampun. Astaga, mau ngajak putus ya. Salah aku apa ya? Sama susah kali pacar ini. 3 kali ngajak putus. Walaupun kerjaanku mengamen, tapi ini kan halal ya. Oh.
tapi sedih menanti kekasih yang tak mungkin kembali karena jauh pergi, sangat jauh pergi. Teringat saat bersama lewati suka duka lara, berjanji akan setia menjalani cinta yang telah tercipta. Namun kini usai sudah perjalanan cinta yang telah kita bina. Namun kini semua sirna, tinggallah kenangan tentang kisah kita. Mencoba untuk mencari penawar rasa rindu ini, rasa cinta ini terlalu indah untuk melupakan semua kebenaran cinta yang telah kita bina. Teringat saat bersama lewati suka duka lara, berjanji selalu setia menjalani cinta telah tercipta. Namun kini usai sudah perjalanan cinta yang telah kita bina. Usai sudah perjalanan cinta yang tak kita bina. Cinta. Kenapa, kenapa? Bagus. Hah? Apanya bagus? Suaranya bagus. Oh, bagus. Alma. Iya. Ini kebetulan bawa lagu ciptaan sendiri. Aduh, ini lagu ciptaan aku kebetulan. Dan kebetulan lagi ada masalah. Sebenarnya lagunya udah lama aku ciptain sih, cuman karena lagi ada masalah sama pacar. Pacar aku tiba-tiba kayak ngajak putus gitu. Dari kemarin ada masalah sama pacar, cuman tadi ngajak putus. Kakaknya sendiri, temennya mana? Belum datang. Belum. Oh. Biasanya kalau cewek lagi duduk sendiri biasanya galau juga. Kakaknya enggak galau. Biasanya. Hah? Baru putus juga. Baru putus juga. Oh, baru putus. Oh gitu. Beneran? Baru putus sama pacarnya? Oh. Boleh kenalan? Boleh.
Tapi serius baru putus. Oh. Soalnya tumben kali lihat cewek duduk sendiri, tapi lagi nunggu teman ya? Iya. Hmm. Boleh kenalan? Boleh. Vina. Vina. Oh, namanya bagus. Vina. Namanya Vina bagus. Kalau aku Dilan. Dilan. Namaku Dilan. Tahu Dilan apa? Apa? Dilan dari Rindu. Hah? Bercanda. Oh. Berarti baru putus sama pacarnya? Iya. Sama masnya. Sama kayak saya. Iya. Pantesan kayak orang lagi murung juga saya lihat. Lagi galau. Putusnya kalau boleh tahu kenapa? Putus maksudnya putus kenapa? Kalau saya kan putusnya jadi saya putus sama pacar saya tuh jadi sebenarnya saya udah mau nikah kan sama dia dan pacarannya udah lama sih. Jadi pacaran itu udah 6 tahun. Udah lama kan. Nah, kemarin saya lamar dia dan kita janjian mau nikah itu sekarang bulan Oktober, bulan November. Lagi bentar lah. Iya, lagi 1 bulan kan. Dan mas kawin udah saya siapin, tapi enggak tahu kenapa tiba-tiba dia ngajak putus. Akhirnya dari kemarin ada masalah dan tadi puncak masalahnya dia ngajak saya putus. Alasan utamanya sih katanya orang tuanya enggak setuju karena pekerjaan saya pengamen. Padahal sebenarnya pengamen juga pekerjaan kan ya. Yang penting dapat rezeki halal gitu kan, daripada saya maling, saya nyopet atau korupsi. Tapi mau korupsi apa juga enggak ada. Jadi ya itu, pacar saya enggak putus. Ya gitulah. Kalau kakaknya putus kenapa? Ketahuan selingkuh. Oh, ketahuan selingkuh. Oh, kakaknya selingkuh. Iya. Oh, jahat kali jadi cewek. Dia yang selingkuh. Oh, dia yang selingkuh. Saya, oh. Alamak, maaf lah. Mau aku nyanyiin satu lagu? Boleh. Lagu tentang perselingkuhan. Mau ya? Oke. Okay. Ini lagunya nih. Oke, ini saya nyanyiin lagu buat kakaknya. Tapi lagunya bukan tentang perselingkuhan lah. Soalnya lagu tentang pertemuan kita. Asik. Boleh ya? Pernah dengar lagu ini enggak? Di suatu hari tanpa sengaja kita bertemu. Aku yang pernah terluka kembali mengenal cinta. Tahu lagu ini? Pernah dengar? Pernah. Hati ini kembali temukan senyum yang hilang. Semua itu karena Vina. Vina kan namanya? Vina. Oh Tuhan, ku cinta Vina. Ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Utuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya untuk dia. Suka? Oh Tuhan, ku cinta dia. Ku sayang dia. Hanya padanya untuk dia, hanya padanya. Itu lagunya.